Россияли таныклы футбол шахлочысы Василий Уткин айны мазмунда гитвитіні 21-ші енкінге Аргентина-Хорватия учрашу учауыда кілген. Равшан Ерматов ишачи сын деркен, где карточки, яни карточкалар қаны деп сураген. Гуя ки бутвиті білян Равшан Ерматовның хакемлік фаулиятыге бақо берген. Бо узбекистанлық таныклы хакем Равшан Ерматовның жори чемпионаттаге хакемлік кілген ілк учрашуы болген. Уин ростан хам муросасыз курашлар, кискін курашлар осыда кечкен. Өткеннің бұл қаратамыз түветейсі, қысқа сауатларының өзді юзләп норозы, ғазапнок мұнасабатларге, фикірлерге, изоқларге сабап болген. Құйда олардан айрымларыны ұқып ештірсәм. Жүмнадан Фируза, хакемлі қылышке шүнчәлік үсті екенсен, неге оның орнада имассан дейді. Магомед Алиев, хақорат қылышының нема кереге бар, дия твит қылген. Рома Сухамлинов, фу өткен, сен нафратке лайықсан, артық құрмат қалмады деп язген. Айны мазмұндағы хақорат тамыз твит, BBC Узбек қызметінің Facebook аккаунты дайым өз мүнші фікірлерге сәбәп болмаген, күйді үлардан айрымларыға тоқталып отаман. Азизбек Аделовның өзішчі, жақын чемпионатыға Россиядан хакем чықмагені бойыз, о, өзбек хакемларыны көр олмайыпты, яғни өткен. Замир Хусейноваға көрі, бұй ерді өткен өзінің тәрбиесілігіні көрсәткен. У кіші Равшан Ерматовке ұматлар тілап қолген. Василий Уткиннің өзі есі хакемлерге қаршы, бұ кәбі хақаратлар одаты қол екені, үшқы бозлик қылышларге халақыт бермасліклері мазмуны да жауап қайтарген. Ама оның бұй изоқы юзләп норозы кәйфеттегі мұхлислерінің ғазапнок чықышларыны боса олмаген. Олар Уткин извинис мазмуныдагі хаштаг яратышкече барышкен. BBC Өзбек қызматы айны твит жүзастан Өзбекстан футбол ассоциациясы ұлағын бағланды. Ассоциацияның Юқары мәртабалі вәкілге көрі, олар айны твит жүзастан, демек, Уткинден ұзы суратшыға қадырлар, яғни бұның үшін күш құдыратлары етерлі. Равшан Ерматовның өзі есі қазірке жым. Василий Уткиннің айны мазмұндагі хақаратамыз твит жүзастан ұзы сурашы сурамаслығы есі қазірке номалым.